Gígékula silo arík kangkolo gída, arík dém lelík géla lékosin kangkímaram da, émpila ngok gídokudo so kapong kayamna mamoni kangkolo gída, odok ngolu arík kídídém dekhaye, ngok video sém skip mapé kaluto. Katok sé ngoluk Lambaroi sé fishery émpé dung, odokké sé fishery kídí so ongom padak. Supak katok gejik gerola aipé pothar kídí sé kangkanna dung. Supakké homoi sé aipé kangkandak pothar kídí sé katok. Odokké sé podum phul. Kangkanopé punna dudak, supak punchubla dung. Guys, finally ngolu arík sé pítubo, ké sé obong bomna gíta, podong opam mulai, obosém gapamna. Odokké sé gésém bomna gítak, gégela gíye. Pothar sé mane pura supak okai kídí dé, klar kídí dé, atar kídí dé, apa kémna bomna gítak, som gégela gíye, odokké okkona dé. Édé okai, okkom nangne tanti. Édém, mane, okai dém okkom nangne niyor. Niyor dém mane hémpé darpusu nagel gípamna, édém bomna gítak. Atiarém bomdanna gítak, ngolu kap gíyen, odokké ngoluk arík kídí dém sin léngkanye. Odokké sé arík tongiye, so jirai sudak. Apin dodak tongilo, apiném dongilo kapda podakbon arík tongilo. Supak ngolu sokké kikon arík olopé gíkodakbo. Katok, am kídí sé aipé kangkanna dung. Guys, katok ngoluk arík sé aipé narang tongna dung. Am sé sin kangkano dung, bone kamang sé ali song kangkito. Ali sé sin narang ol dung. Guys, élé kekon arík olokké sé kekon arík sopé gíkotubo, odokké sembulum sin kadung sé tu bone kadan mang kangkito sé bone apin sin kamang am sé odokké kangkano dung. Odokké bone sal dung mulo bupé émna gítaga émpé gela bone sama. Guys, am sém kanggel mokin manggom nitom ko molíngkang, mane jiman kotiangém ledom sémpat sé biyut to, kato. Jiman kotiangém lemul sémpida, odokké sapu sé suat jajo ko bitogam to, odokké ngolu supak ugum gíye kobo kaldo to. Guys, arík kanggela ngolu supak gídung kubo, lamba supak gílen tak kubo, odokké silok video so sawong aboi, ngok video dém kanggela appíng like bilang, share bilang, subscribe bilang, odokké appíng aya bilang, odokké next video ríksulang kuba. Thank you for watching my video. Bye bye.